Фӕллой кӕныны электрон ӕвдисӕндартӕ фӕзындзысты 2000 фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм январы. Ивддзинӕдтӕ хаудзысты уыцы рӕстӕг фыццаг хатт кусын чи райдайа, уыцы адӕммӕ. Закъоны проекты ивддзинӕдты тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы парламенты профилон комитеты разамонӕг Реуазты Ларисӕ советы ӕмбырды. Куыстдӕттӕг организацитӕн хъӕудзӕн пенсийы фондмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ онлайн хуызы хӕссын. Гӕххӕттытимӕ дарддӕр кӕй фӕнда кусын, уыдон 2009 азы кӕронмӕ хъуамӕ ныффыссой курдиат. Бадӕттын ӕй хъӕудзӕн, кусгӕ кӕм кӕныс, уыцы организацимӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ фӕзындзысты 60 милуан кусӕгыл ӕмӕ Уӕрӕсейы алы субъекты 8 милуан куыстуатыл. Ныхас ма кодтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Зӕгъӕм, ӕнахъом сывӕллӕттӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ кӕм хъомыл кӕнынц, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Закъоны проекты хъӕппӕрис бахаста профилон комитеты сӕрдар Баликъоты Валерий. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг саразӕн ис хъалонты бӕрц фӕкъаддӕр кӕнгӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хъалонты бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын у паддзахадон льготӕ. Хицӕн адӕймӕгтӕн сӕ хъалонты фиддонты ӕрдӕг фӕстӕмӕ раттынц. Закъоны проекты авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ивддзинӕдты руаджы мӕгуыр адӕмы бӕрц нӕ бӕстӕйы фӕкъаддӕр уыдзӕн дыууӕ хатты.